Atorluarniartartumik. Sila suniarnerpoq. Siattaajulaartarami. Ukkuikkokkiartulaarallarlu. Kunnami nukinaarsivi? Naamik. Talittarfiit noqalaaq. Sinisittaam. Tassa maannartaatta aatikkaangatta. Tapitta qatanngutiginngaamiuk aasaamatigut maannakkulaartorujuuvoq. Suminngaanniit? Aasianninngaanniit. Manna sungiutivip? Tassa nuanneq. 74-imi ukinikuugama maanna 75. Tamannakkut utikkeqqittaarlugu aamma nuannerpoq inukikkaluarluni eqqissisimanartorujuugami nuannertaq. Sumunnarusukkaanni. Sumi tamaani ingaarusukkaanni. Arfininngornikkut sapaatikkullu maaniikkaanni soorlu inoqanngitsoq. Nipaattarnermik eqqissisimanartaqaaq. Tassa ukioq kingulleq akullerniikkamik aalajangersimavaat ukioq manna maani Akunnaami ingerlanneqassasoq, taanna Jaakkut Qeqertarsuup Tunuani naapeqatigiittarnera taanna aappassaani maaniissasoq. Uani naapeqatigiinnermi massakkut Qaasuitsup Kommuniani inoqarfiit minneri oqartussaaqataanerani nukittorsarneqartut taamatut qulequtaqarpoq. Taavalu manna aallaaviuvoq nunaqarfiit maani Qaasuitsup Kommuniani oqartussaaffinni annerusumik peqalernissarput. Taanna anguniarlugu taamatut qulequtaqartinneqarpoq. Taamaattumik taakku taanna aallaavigalugu annertunerusumik oqallinneqarpoq. Ataatsimiinnermi. Suu inuppaaluuvugut ajoraluartumik tassa oqarnittut taakkua peqataasussat. Qeqertarsuarmi Kangaatsiaq eqqaaninngaanniit Qasigiannguaniit Ilulissanillu aamma tikittussaagaluit allat aamma silanut peqquteqartumik tassa takutinngitsoorput. Aammalu immikkut saqqummiiartortuartussaagaluarput partiininngaanniit allaninngaanniit nunaqarfinninngaanniit taama ajoraluartumik aamma silamik aamma tassa takutinngitsoorluni aamma. Aamma taanna iluaqutaassagaluarami saqqummiutassai partiit allat qanoq isumaqarput ilaanni nunaqarfinni taanna ajoraluartumik taakku takutinngitsoorami tassa. Kisianni oqarsinnaavunga taanna una naapisimaarnerput maanga nunaqarfitsinnut aammalu Qaasuitsup Kommuniani nunaqarfinnut annertoorujussuarmik saqqummiutagut piviusunngortinneqassappata iluaqutaasussaapput una eqqartukkagut annertunerpaat nunaqarfinnut tunngasuugamik. Suna tunngavigalugu taamatut aaqqissuussoqartalernissimagami? Tassa tunngaveqarpoq IA-mi tapersersuisut taavalu IA-mi qinikkat kommuni inuit nunaqarfimmi aqutsisut allallu Inatsisartut. Ataatsimoorlutik nukittorsaqatigiit inoqarfiit aallaavigalugit oqallilluta taava suut sanngequtaappat suut aaqqittariaqarpat taavalu aaqqinniagassat aallaavigalugit oqallinneq taanna ingerlapparput. Taamatut soorlu qulequtersimavisiuk naapeqatigiinneq? Tassa taanna qulequtaanut peqqutaavoq Qaasuitsup Kommuniani nunaqarfinni illoqarfinnilu minnerusuni oqartussaaqataanut nukittorsarniarlugu taavalu aamma pitsanngorsaatissanik tikkuartuutissatsinnut ujartuiuaraluartoq aamma taanna aallaaviuvoq. Maani nunaqarfimmi aqutsisut soorlu eqqarsaatigalugu Qaasuitsup Kommuniani Annerusumik oqartussaaffeqaratta inisseqqaniillernikuugatta kommuni kattussuunnerata aallaavigalugu taamaalillutik nunaqarfippassuarni maani sinerissami Qaasuitsup Kommuniani ataatsimeessutilluta Qaasuitsup Kommuniani nassiutaagaluit tusarfigineq ajoratsigit. Tamakkua aallaaviupput taamatut aamma qulequttamuugut. Tamakkua saqqummissappata qanoq iliorluta makku allat atorlugit saqqummertinniartariaqaratsigit taamatut qulequtaqartinera taanna uagut akuerinikuuarput. Kia aalajangernikuuaa taamatut qulequtaqassasoq tassami? Tassa uagut isumaqatigiissutigalugu taamatut qulequtserparput maani maanngaanniit aaqqissuisuusugut taavalu asianni aaqqissueqatigut. Aap, nunaqarfipput Akunnaaq. Qaasuitsup Kommuniani nunaqarfippassuit assigalugit nunaqarfipput inuttussutsimigut Nikeraartupilussuit ilaatigut inukilligaatsiartartut ilaatigullu aamma innoqqilaartartut taamatut ingerlapput. Taamalu nunaqarfinni suliffissat taakkuinnaanerupput nunaqarfippassuit assigalugit kommuni allaalunnguillu suliffiit. Taavalu tunisassiorfiit ingerlagaangata soorunami nunaqarfinnut annertoorujussuarmik iluaqutaasarpoq. Suliassaqartitsisarput aammalu aasartut ajornannginnerusumik tunisinnaasarlutik. Aana tunisassiorfik massakkut kisianni matoqqavoq, taamaallaat nipisaasuaanut tunisitseriarluni matugami suli ammaqqigami. Kisiannili taamatut tunisassiorfinni nunaqarfinni ammasoqaraangat innuttaasunut aalisartunut sulisartunut iluaqutaasaraluarpoq. Aammalu ukiuni makkunani, ulluni makkunani soorunami uulia akitsoraluttuinnartoq aalisartuulluni assorujussuaq piniartuulluni misinnarunarpoq, suut tamarmik matoqqasut tunisassiorfiusinnaagaluartut qannerpaajuniaraluartut. Soorunami maani eqqatsinni aammalu allani tunisassiorfiit matoqqapput Ikamiuni Akunnaamilu. Sumut tunisiartortarpisi taamaallaat? Tassa taamaallaat tunisiartortarput massakkut Aasiannut Saarullit taavalu Qeqqat Qasigiannguanut imaluunniit Kangaatsiamut taakkuunerupput tunitsivigineqarsinnaasut. Tassa nunaqarfitsinni maani eqqarsaatigalugu nunaqarfipput aamma nunaqarfiit saniligut allat. Aammalu sinerissami Qaasuitsoqarfimmi nunaqarfiit inuutissarsiornikkut uninngapput, taama oqarneq ajunngimmat. Tunisassiorfiit sumi tamaani uninngapput. Maani qenutatsinni tunisassiorfiit nunaqarfinnittut taama uninngapput. Aalisartortagut tunisiartussaagut illoqarfinnut, Aasiannut imaluunniit Qasigiannguanut Kangaatsiamulluunniit. Taavalu aalisariarniartarput Ilulissanut aatsaat aalisariartarput. Uffalu maani eqqannguatsinni aalisararsuit aamma. Maani aalisariartut tassa allatut ajornartumik allamorujussuaq tunisiartortarput. Pilersaarusiorluarnikkut periarfissanik ammaasoqartuaannarpoq, aamma nunaqarfitsinni taamaappoq. Assigiinngitsunik periarfissanik nassaarluarsinnaavugut eqqartueqatigiilluarutta. Uanilu aamma isumaqatigiissuteqarluni ingerlatseriaatsit atoqqilerneqartuugaluarpata soorlu Akunnaami maani. Aamma tamakkunannga ujarlernermut aamma periarfissiaraluarput oqartussaaqataaneq tigoqqissinnaasuugaluarutsigu. Uani eqqartukkat ilagaat amminik tunitsiveqanngivippunga maani qanittutsinni, taava piniartut taama puisikkaluarluni amii ajoraluartut sumut tunissaneraat uanga taakkortaa naluara. Kisianni soorunami una saqqummiutatsinnut aamma raatiukkut soorunami qisuariartoqarpoq. Kisianni taanna isumaqatigiissuteqarluni ingerlatsinissaq eqqarsaatigalugu Qaasuitsup Kommuniani ilaasortaatitani qisuariartoqarpoq qujanartumik aamma. Kisianni uani uanga isumaqarpunga ingerlatseriaasissamut taamaallaat qinikkat aalajangersinnaanerat taanna apeqqutaasoq allaffimmiunut allaffissornikkut uninnganeqarneraraamikku kisianni allaffimmiut pisuunngimmata, pisuunngillat tassani. Uani pisuupput qinikkat kommunimi ilaasortat oqartussaagaluarput Aaqqinniarli ammarniarli taamaalilluni. Tusaaneqarnerulernissarput aammalu akisussaaffeqarnerulluta tullissagulluunniit akisussaaffeqarnerulluta ingerlanissaa taanna angorusuttugut taamatut iliuuseqarpugut. Anguniagaqarluta soorunami. Tassami nuannarinnarlugu qineqqusaanngilaq allatulli, allatulli aamma innuttaaqataagatta aamma allatulli aamma oqartussaaqataaffeqartariaqaratta. Qinikkatulli aamma piumassuseqarluta nunaqarfimmi aqutsisorpassuit qinigaanikuupput. Taamaattumik nuannarinnarlugu iliugaannittut taasisinnaasatsinnut immaqa ajoraluartumik. Imaattoq. Tassami. Taamatut oqarama ajoraluartoq kisianni eqqortuuvoq taamatut akisussaaffeqartariaqarami ila qinigaq kikkulluunniit kikkut oqartussaaffeqarlutik. Uani kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitagut arlallit peqataapput. Aammalu paasivarput Qaasuitsup Kommuniani aamma taanna eqqarsaataagaluartoq kisianni suli piviusunngortinneqaraanni. Isumaqatigiissuteqarluni ingerlatseriaaseq atuutilertinniarneqartoq. Kisianni tassa ajoraluartumik oqarnittut ullumanna tikillugu suli qisuariartoramiuk tamakkua. Tassa nunaqarfitsinni una Sannavik. Isumaqatigiissuteqarluni ingerlatsinerup nalaani kiassaalersortinnikuuarput Aasiaat Kommuniata atornerani nalaani. Tassa nammineq sipaakkatsinnik ingerlatatsinnik Aasiaat VVS isumaqatigalugu taava nutaamik kiassaalersortipparput. Kiassaataa-ajormat. Taamaattoq tassa iluaqutissaassat tamassi ilassaraluit tamakku aallartittuugaluarput. Nunaqarfippassuarni sumiluunniit atorneqarluarsinnaagami aammalumi illoqarfinni. Tassa iluaqutissaraluit aamma assigiinngitsorpassuartigut atorluagaangami makkusinnaavit nunaqarfinni. Umiatsianut aquuteqarnanut sorpassuarnut atortarput. Iluaqutaasarput tamakku. Nunaqarfinnut sumiluunniit naammassineqaraangamik suliat aammalu atoriikkat pitsanngorsarlugit nutarternerani akissat apeqqutaagami ukiuni makkunani noqqaagaluaraanni akissaqartinneqanngitsut akissuteqartuarneq ajorput allagarpassuit nassiussuuttarpugut pitsanngorsaatinut soorlu manna nutaanngilinikuuvoq, nutartigassaasut uku qisuttai umiatsianut oqimaatsunut nuannaarsinikuupput. Aamma tamakkorpassuilluunniit eqqaaginnarlugit, allakkat akineqarneq ajortut amerlasoorujussuupput nunaqarfinninngaanniit nassiussuunneqartuaraluartut. Sumut pisarnersoq soorunami naluagut aamma. Qularnanngitsumik allagarsiiviit imarpassuaqassagaluarput Qaasuitsup Kommuniani ajoraluartumik akineqarneq ajortut. Tamakkorpassuupput pitsanngorsagassat aammalu tamakkorpassuupput taakkartorneqarsinnaagaluartut ilaminiinnannguit taamatut saqqummiutilaarput. Assersuutissaalluarpoq una isumaqatigiissuteqarluni aqutsinermut iluaqutaanik taasa ilaat taassalluni. Suu, tassa assersuutissaalluarpoq aamma taanna, taamatut taannaannaanngilaq aamma nunaqarfimmi allat nunaqarfitsinni maani allat allarpassuit aamma taanna atorlugu pitsanngorsarnikuuagut, suliaritinnikuuagut, aammalu suliffissaqartitsiniarluta atorlugit suliaritittakkagut aamma arlalissuupput nunaqarfimmut isigiuminarsaataasut aammalu takussutissatut atorluarneqarsinnaasut. Aap, nunaqarfippassuit assigalugit nunaqarfitsinni maani eqqaavik ajornartorsiutaavoq illunut qanippallaarnera aammalu anorimi ikuallanneqarami illunut pujoq. Ajornartorsiutaasarpoq annertupilussuaq. Uani pineqarpoq aamma qerititsivikorsuit, nillataartitsivikkut, saiminikorsuit allallu uku ikuallatassarpassuugaluit ajoraluartumik ikuallaavik una atorsinnaannginnera peqqutaagunarluni tassa uninngaannarput Ikaliartorput. Aammalu Aasiaat Kommuneqarallarmalli una ikuallaavik Kanua kitaatungaanut nuuttussaagaluarpoq. Ajoraluartumik qaasuitsunngornermi tamakkua aningaasaliissutaareersimasut tassa tammarsimasut tassami atorneqaratik tassunga allamut atorsimasut paasinikuuarput. Tamakkorpassuupput nunaqarfinni ajornartorsiutaasut nunaqarfippassuarni. Aamma nunaqarfiinnaanngitsuni illoqarfinnilu allani aamma taamatut ajornartorsiuteqartutut tusartarparput. Kunstneri maanga ilisisoqaraluarpoq makku saiminikut, qerititsivikkut, nillataartitsivikkullu isumannaannerusumik immaqa Aasianni nassiussinnaagaluarpugut taavalu nunamut ulorianartut makku kuugatik allamut inissinneqartuugaluartut iluaqutaalissagaluarpoq. Manna aamma nunaqarfik, nunaqarfiup illunut qanippallaarnersua peqqutaagami. Tassa ajornartorsiutaavoq aamma allatulli maanna ajornartorsiutigaarput. Aap, tassa ukua suliffissaartitsiniutit atorlugit maat imatut ilisaanikuugaluartut kisianni tassa aningaasat nungunnerat peqqutaalluni asuli tamaanga tassa oqaannarsinnaavugut immaqa kanngusaarutissaannartulluni ilisat naammassineqanngitsoornikut. Tamakkorpassuupput takussaasut nunaqarfinni aamma pisariaqavikkaluarpoq allamut ilillugit aallartillugilluunniit qaavinnut allanut nassiunneqartuuppata maanga tamanut nunaqarfinni sumiluunniit najugalinnut iluaqutaalissagaluarpoq isigiuminaattut piiarlugit isigiuminarsillugit manna inikorsuaq manna. Annertupilussuuvoq maanilu taamatut iliinnagarpassuit nassiunneqartussaagaluartut imaluunniit inginneqartussaagaluartut ingitsivissaat eqqortumik atorlugu. Uanga. Iliveqarfitoqaq aajuna. Qaavimmi qanittuararsuuvoq. Taamaattumik aamma taanna iliveqarfiit makku nunatsinni ataqqisariallit ilagigamikku taamaattumik eqqaavimmi qanippallaat ajunnginnerparaluarpoq piaarnerpaamik nutseraanni eqqaavi. Taama maaniinnaanngilaq aamma ikumut takusarpugut aamma. Ilivitoqaq, iliveqarfimmut toqqamut qanittuararsuuvoq ilaanni killeqalaannguani ilaanni immaqa ilivertaanut allaat anngunnikuullutik. Maaniinnaanngilaq aamma ikamiuniinnaanngilaq aamma sinerissami aamma kitissuarput takusarput qanittuararsuuvoq. Manna toqeraluassusia eqqaavila. Suu, tassa toqortupilussuugaluarpoq kisianni pisariaqarami makku illersussallutigit iliveqarfitoqqat aammalu uunami ataqqisariaqarpugut upioqqassuarni tassaniittut ugaluilu aaqqikkaanni immaqa pitsaanerpaagaluarpoq. Ugalulluarlugu. Okay. Nå, ullumikkut manna qanoq inoqarpa tassami? Ulluni makkunani immaqa 80-90-sikkut eqqaani massakkut inoqarpoq. Tassa sualummik meerartallit aallaraangatta annertuupilussuarmik malunniuttarpoq taavalu aamma suliffissaq, aalisarfissaq taakku peqqutaallutik illoqarfinnut allanut nuullattaartuartarpoq aammalu soorunami periarfissaqaleraangamik tunitsivissaminnik, suliffissaminnik aamma uteqqittarput taavaallu aamma inunnut malunnaataasarluni taamatut iliortarneq tassa assut amigaataapput suliffissamik, tunitsivissamik aammalu allanut inuutissarsiutaasinnaasumik maani nunaqarfinni ingerlanneqarsinnaasunik. Tamakkuupput nunaqarfimmiuusutsinnut amigaataasut taava tassa annerpaamik sualummik maani uagut nalitsinni. Uani allani soorunami immaqa qaleraneqarfiusuni taanna malunnarpallaanngikkaluarpoq kisianni allat aalisakkat aamma aaqqissuulluaraanerusumik aaqqiisoqarsinnaasuupput immaqa innuttaasunit tamanut isumalluarnarnerusumik nunaqarfiit ingerlalissagaluarput. Inunnut aammalu soorlu meeqqanut immaqa suliniuttassuup soorunami meeqqat arlaannut nassartaramikkit meeqqat taakku malunnartumillu aallaraangamik immaqa meeraqatit sungiusimasatit qimallugit illoqarfinnut pigaangamik aamma malunnartassaqaaq allatut inooriaasilinnut pilluni. Tamakkua nunaqarfimmiusugut nilliaatiginerusariaqalerpagut imatut, immaqa nalitsinni uagut nipaappallaarnersuarput tamanna suliniuteqarami taama taanna peqqutaagunarpoq. Aamma soorunami qinikkat kikkulluunniit pisuutiinnarsinnaanngilagut aamma uagut nammineq innuttaasuusugut pisuuvugut immaqa nilliavallaannginnatta aammalu ima annerusumik saqqummiusissanata. Taanna pisooqataasunik aamma ilaavoq. Taamaattumik saqquminerulluta arlaatigut suut atorsinnaasagut suulluunniit ila tassa atorsinnaasagut atorlutigit immaqa saqqummertuugutta, saqqummiussartuugutta immaqa pitsaanerpaagaluarpoq. Ataatsimiinnerit avataasinngortitsivisigit tassami? Aap, tassa tallimanngornermi tikerammata unnukkut arfineq-pingasunut tikilluaqquutigalugu neriqatigaagut katersortarfimmi. Taavalu peqataasut najuuttut ilisaritilaarluta sumiippugut, sumiuvugut, suminngaanniit aggippugut taamatut ilisaritilaarpugut. Ataatsimiiginnavissorsimanngilasi immaqa allamukalaarlusi aamma pisimarpalu? Aap, suu, tassa ataatsimiiginnanngilagut aamma arfineq-pingasunut, arfininngornermi unnukkut taava neriqatigeqqippugut maani najuuttut tamatta. Telefon til mig, også godt. Qaanassuit? Suu. Aamma nalaat. Ja. Aap, taanna meeqqerivipput Akunnaami, meeqqerivik Piiannguaq, taamatut ingerlasoqarpoq massakkut nunaqarfinni. Naluara amerlanerpaani taamatut ingerlasoqarnersoq, kisianni meeqqanik amerlanerusunik immaqa paarititsisoqarsinnaagaluarpoq meerartagut maani arlaqarnerusuuppat aammalu angajoqqaat meeqqiorsinnaasut immaqa amerlanerusut suliffissaqarlutik maaniikkaluarpata. Kisianni nuannerpoq nunaqarfitsinni aamma taamaattoqarmat aammalu taamatut ingerlasoqarnissaa aamma allani pisariaqarluinnaraluarpoq aamma meeqqat pinngoriartornermini ilinniartinneqarnissaa taanna pisariaqarami sumiluunniit taanna kikkunnut tamanut kaammattuutiginarpoq. Nunaqarfinni taamatut siuarsaalluni taamatut atorsinnaasunik peqalernissaa assut pisariaqartutut uanga isigisarpara maanilu peqarnerput assut qujassutigisarlugu. Taamatut ingerlasoqarmat maani aammalu siunissamut immaqa takorluukkamut qanillisaataapput atuarnissaanut allanut ilikkagaqarnissaanut aallaavigalugu. Nunaqarfissi siunissamut qanoq takorloorpiuk tassami? Tassa nunaqarfipput uanga nammineerlunga takorluukkattut siunissami ajunngitsumik takorluuisarpunga soorunami. Aamma siunissaqarluaraluarpoq uagut nammineerluta ilusilersueqatigiilluta siunissami nassaarniaqatigiittuugutta aamma nunaqarfik manna periarfissarissaarami. Uani aalisarnikkut, piniarnikkut allarpassuillu aamma atorlugit inuutissarsiutissanik nassaartuarsinnaagaluarpoq tamatta suleqatigiinnikkut immaqa innuttaasut tamatta taanna angusinnaasuugutsigu. Tamatsinnut taanna amigaataavoq aammalu pisariaqarluni ujartuinissarput. Immaqa taanna qissuseqqiinnarlugu nunaqarfiit ersarinnerulaarnissaat nammineq aamma sulissutigisariaqarpaat. Taamaappoq taanna tamani amigaataavoq aamma nunaqarfimmut soorunami najussagutsigit aamma uagut akisussaaqataalluta innuttaaqataasutut aamma taanna tamatta pisariaqarterparput. Aamma assut tungaa tassa nutaanngitsortaa tamanna periagisarooq. Tassa aamma nutarterinissagut akornutaasut ilaat. Taavalu aamma makku illut eqqaaniittut aamma eriagit illutoqarsuit. Ilaatigut nutarterinissanut sunulluunniit akornutaalernikut immaqa pitsaanerugaluarput. Nutaanngorsaasunut toqqaviit tamakku tunniutiinnaraanni ukiorpassuarni napareerput. Eriagigunik imaluunniit iluatsigunik isigiuminarsarlugit nutarsarlugit, piginnittut tamakku eriaginnittut suliariniarlusigit immaqa nunaqarfimmiunut aamma iluaqutaanissagaluarpoq nutarterneqaraluarut. Imatut asiutinniaannarnagit asiaruernikuugavimmi.